Welcome to the verb of the day with simple and easy Arabic. Enter. As an imperative masculine, فوت. As an imperative feminine, فوتي. As an imperative plural, فوتوا. How do we conjugate the verb in the simple present? أنا بفوت. أنت بتفوت. أنتي بتفوتي. أنتوا بتفوتوا. نحن منفوت. هو بفوت. هي بتفوت. هنن بفوتوا. Let's see how we conjugate the verb in the simple past. أنا فتت. أنت فتت. أنتي فتي. أنتوا فتوا. نحن فتنا. هو فات. هي فاتت. هنن فاتوا. Did you enjoy our video? And do you want to learn more? Check out our Patreon. If you become a patron, you get access to much more study material. See you there!